Hey Schätzchen, hope you're having fun. So I have a confession to make. I've been sort of plotting this for over a week. Um, Obviously, I'm too lazy to actually go through the full extent of what I'd thought about, and plus, I realized that there's other things that sort of work, anyways. So I wrote you a song. Um, I hope you like it. I worked really hard on this, and here goes. Eigentlich, als ich nicht singen kann, ähm, und ich wollte eigentlich eine Lieder für dich schreiben, aber das ist keine gute Idee. Also, anstatt habe ich ein Gedicht geschrieben und ich hoffe, dass es dir gefällt. So, I realized that my telephone has a much better camera than my laptop. Also, let's proceed. Hier ist nicht ein Liebeslied. Mein Täubchen, seit du weggegangen bist, feier ich jede Nacht ohne dich. Ha, ich lüge. Die Wahrheit ist, ich vermisse deine Lächeln. So niedlich. Das ist ich. Abends verkehren sich langsam und ruhig. Die Nächte nicht mehr schlaflos. Schweigen bei deinen Schnarchen nicht gebrochen. Weißt du, wie laut das ist? Normalerweise, wenn wir zusammen so fest kuscheln, ganz schnell beginnst du, Holz zu sägen. Und Pups unter die Decke freilassen. Ich hasse es aber nicht, weil ich hasse dich nicht. Wegen deiner Körperwärme hasse ich dich nicht. Und dein Bauch, weich und sanft, wie ein Kissen für meine Glieder. Etwas fehlt mir doch. Vielleicht ist es mit dir Händchen halten oder leise reden und küssen, bevor wir uns einschlafen. Ich meine, es ist nett zu mir selbst das ganze Bett zu haben. Aber nicht so nett. Komm nicht zu schnell zurück, aber beheile dich doch. So, the goal here at first was that it would rhyme, but yeah, that didn't happen, so it's kind of prose-ish. I hope you enjoyed it, and no, I'm not telling you what the translation is. Now, with all of this randomness, you're not gonna miss me at all, are you? Uh, uh. Oh, actually, guess who misses you? Let me just find him. Somewhere. Haha. Hi, Koi. Der Hölle kommt in meinem Herzen. Tod und Verzeihung. Dann, Sarastro, tote Schwärzer. Sarastro, tote Schwärzer. Meine Tochter, nimmermehr. I'm not going to attempt the high notes. You're welcome. Les chaussettes de l'archiduchesse sont-elles sèches ou archi-sèches? It's a reflection inception. Do you want to have a staring contest? I think I just lost. Really though. Ich habe viel zu viel Freizeit auf meiner Hände. Ich weiß nicht, was mit mir zu tun.
You spin me right round, baby, right round, like a record, baby, right round, round, round. You spin me right round, baby, right round, like a record, baby, right round, round, round. Yes, it was a joke. I did not write you a song. No, I did not.